I bas gelar Dibata Bapa si nempa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Damailah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal. Ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 348, ayat si pemena ras si peduaken. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata e merudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 286. kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng sibenaken. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendiloNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Dibata engkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu, lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Berita pengalemi dosa. Kenca kam ngakuken kesalahenndu, e maka selaku persuruhen Dibata kunehken katana man bandu kerina kam si enggo ngakuken dosandu. Nina Dibata, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 288 ayat si pemena ras si peduaken. Sema paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, enda kari iogeken kita secara antiponal. Antiponal enda orang tua ras permata. Mari sibuka Pustaka Si Badia i bas Masmur 119, ayat 9 seh 16. Ayat 9 kari kita kerina orang tua ngogekenca, ayat 10 ntah pe ayat 6 enda kari anak-anakta permata ngogekenca. Masmur 119 ayat 9 seh 16 ibenaken i bas kita orang tua nari. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ula pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu, meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu, kataNdu la kulupaken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu tole nari, Tuhan. I bas wari Minggu enda banci denga kami pulung. Bulan siwah tetap denga kami beribadah secara online. Kam si masu-masusa ibadah kami gelah erdalan alu mehuli, gelahna kami pe kerina ngawan perpulungenNdu tetap setia ngikuti kerna kebaktin enda. Ngerana dage Tuhan man kami bas paksa enda terkhusus man kerina anak-anakNdu si nguda, si tergelar Permata. Enda me toto sembah kami Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta ras-ras paksa enda ibuat i bas 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5. 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5, bagenda Kata Dibata. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban gelah ngena ate kumendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, minggu enda e me kap minggu kerna Permata. Minggu Permata adalah minggu si kita ngerana soal kekelengenta kerina anak-anakta permata si lit i bas jabunta, si lit i bas runggunta. Bagi sieteh makana Permata adalah rudang-rudang gerejanta, persadan man anak gerejanta. Ia jadi rudang-rudang si lit i bas gerejanta enda. Alu bage, maka sue ras ogenta ndai pe, Permata adalah menjadi anak panah gereja Tuhan. Ia me pagi si nerusken kerna pelayanen-pelayanen. Perpulungen ni Tuhan, adi sinenda invokasio, maka Raja Josia enda ia jadi raja tupung usiana seh kal ngudana. E makana i bas usiana si nguda ia nembah man Dibata, nini-ninina Raja Daud. Artina, maka si nilakoken Raja Josia enda ngikutken kai si enggo ilakoken orang tuana, ninina Raja Daud. Sieteh maka Raja Daud adalah dia orang yang sangat setia kepada Tuhan, erkiniteken man Tuhan. Bas ndalanken pemerentahenna sebagai raja pe, dia selalu erpersukuten man Tuhan. E me si ilakoken Raja Josia selaku sinursur Raja Daud. Ertina kai si ilakoken Raja Daud e pe mempengaruhi kehidupan, pengajaren-pengajaren si ilakokenna i bas jabuna pe mempengaruhi kehidupan kerina anggota jabuna. Alu bage, kai si ilakoken kita orang tua, kai si ilakoken kita nini bulang, nini tudung nandangi kempu-kempunta pe mempengaruhi. Adina kita pe labo erkiniteken man Tuhan, enda pe banci mempengaruhi ku bas kiniteken kempu-kempunta, banci pe labo ia tutus ku Dibata. Adina mulai labo dari kecil kita mengajarkan bagaimana man anak-anakta, man kempu-kempunta beribadah, labo banci ia pe ngikuti ibadah e alu mehuli. Ibahan kita ibadah online untuk anak sekolah minggu. Apakah kita ngiahken kerina anakta, ngiahken kerina kempu-kempunta, guna banci ia ikut i bas kebaktian? Enda jadi sada permenungen man banta, perpulungen ni Tuhan. I bas ogenta ndai pe teridah i jenda, kuga kin banci anak perana njagai geluhna? I bas ogenta enda ndai pemasmur ngatakenca makana satu-satunya cara kuga banci anak permata, anak si nguda banci ncidahken geluhna adalah alu mehuli adap-adapen Tuhan la erpandangen, e me alu ngikutken kata Dibata, ngikutken perentah Tuhan, ngikutken firman Tuhan. E me satu-satunya cara. Ngelah arah kita, arah anak-anakta si nguda kari banci ngikutken kata Dibata, maka alu bage kari banci ia alu bulat ukurna ndarami Dibata. Banci kari dungna undang-undang Dibata e lit i bas ukurna. Banci ia ngasup muji Tuhan, banci ia melasken undang-undang Tuhan, banci ia ermeriah ukur ndalanken perentah Tuhan, adina kai, ikutkenna kata Dibata e. Bagaimana banci ia ngikutken kata Dibata? Di sini tentunya ada peranan orang tua, peranan keluarga, peranan nande bapa. Gelahna banci anak-anak e pe nandai ntah pe ngikutken kata Dibata. Urutenna ndai banci adi sikutken kata Dibata, anak-anakta ikutkenna kata Dibata, maka alu bulat ukur dia akan mencari Tuhan, haus akan firman Tuhan, pasti daramina Tuhan. E makana undang-undang Tuhan e pe lit i bas ukurna, dia selalu membicarakan firman Tuhan. Geluhna pe ia nggit muji Tuhan, melasken kata Tuhan, melasken firman Tuhan, ras ermeriah ukur ia alu ndalanken perentah Tuhan e. E maka perpulungen ni Tuhan, nandangi anak-anak si kitik denga, nandangi anak-anak permata, enda tentuna peranan orang tua penting kal kuga erbahanca maka anak-anak enda ngasup ia ndalanken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. I bas khotbahta pe ndai, enda pergegeh si nehken Paulus man Timotius. Paksa si e perpulungen ngenanami kiniseran, terlebih-lebih si nehken kata Dibata, e maka rasul. Tantangan dari dalam dan dari luar ada. La ngenca darat nari, tapi luar nari pe lit tantangan e. Paulus nekanken maka lit kepe lias ate Dibata si jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Lit lias ate e, lias ate e me si nebusi kita i bas kerina perbeben persoalen kegeluhenta, i bas dosa-dosanta nari. Adi lit persadanta ras Dibata. Adi lit persadanta ras Dibata, lit kinitekenta, tentuna ersada kita ras Jesus, njadiken Jesus jadi usihen, ras mahanca pe kita tutus i bas mberitaken Berita Si Meriah. Paulus tetap semangat i bas ndalanken tugas pelayanenna, amin pe melala tantangan rintangan si iadapina. Semangat e me si itularkenna man Timotius gundari. Timotius enda adalah anak rohani daripada Paulus. Bagi sieteh maka Timotius ini masih sangat muda sekali. I bas tradisi kegeluhen kalak Jahudi, kalak si nguda payah, susah mendapatkan tempat untuk mengajar. Karena ada batasan umur si nitentuken maka banci kataken ia bisa mengajar, bisa ngajarken kata Dibata bage. Payah ibegiken kalak adina kai, umurna pe lenga bisa dikatakan lenga dewasa, ntah pe lenga cukup umurna. Hanya orang yang cukup umur yang bisa. E maka perpulungen ni Tuhan, tantangan besar si nihadapi Timotius enda, lit sada semangat i bas Paulus guna, mari kam pe tetap semangat erpengendes man Tuhan. Kam pe harus ndalanken kata Dibata. Sebab i bas kam kari ndalanken kata Dibata e lit persadanndu ras Jesus, jadikenndu Jesus jadi usihenndu, mahanca tutus atendu i bas meritaken Berita Si Meriah, lit pe tantangan, lit pe rintangan, la erbahanca kam mundur i bas tantangan ras rintangan e. Perpulungen ni Tuhan, enda me pergegeh man anak-anak si nguda. Enda me perlu sipersingeti man kerina anak-anakta si nguda. I bas umurna yang masih labil, perlu sipersingeti bahwa mereka harus hidup di dalam firman Tuhan. I bas ogenta ndai pe ngikutken kata Dibata. Jadi orang tua, runggun gereja punya peranan penting i bas kategorial Permata. Kita kerinana menjadi mentor man anak-anakta i bas ndalanken sura-sura Dibata. Nggelahna kai, anak-anakta si nguda enda pe tetap semangat, tetap megegeh i bas ndalanken sura-sura Dibata. Tantangan ras rintangan di luar sana sangat besar sekali kepada Permata. Alu bage, mari sipersingeti kerina anak-anakta Permata, nggelahna ia alu nggit ngikutken kata Dibata, alu bulat ukurna ndarami Tuhan, arah undang-undang Tuhan pe ipujina Tuhan, ras melasken undang-undang e, meriah ukur ia i bas ndalanken perentah Tuhan e, anak-anakta Permata e pe jadi laskar Kristus si tutus i tengah-tengah gerejanta. Permata menjadi ujung tombak pelayanan untuk kita. Kenapa? Karena mereka yang nantinya akan menjadi pertua, diaken, mereka yang nantinya akan menjadi pengurus PJJ, pengurus kategorial, jadi pandita, alu bage kari dah kam sikap anakta e, sikap kang gerejanta ku lebe wari enda. E maka man bandu kerina, anak-anak kami Permata, jadilah laskar Kristus, rudang-rudang gereja, ngelah alu bage gerejanta enda pe sikap. Terpuji ras termulia gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan. Ertoto kami, maka anak-anakNdu Permata tetap ngasup nggeluhken geluh kinitekenna alu benar, alu payo i adep-adepen Kam, Dibata kami. Ia pe jadi rudang-rudang gerejaNdu ngasup ndalanken si ngena ateNdu. Endesken kami ia kerina ku bas tanNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Semua paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas Bilangen 18 ayat 19 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam, bage pe ras kesusurenndu. Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 450. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, i bas paksa enda enggo ipepulung kami persembahen kami bas jabu kami masing-masing, janahna enda kari ipepulung pengurus PJJ, Tuhan si masu-masusa, gelahna persembahen kami enda pe banci iendesken ku adep-adepen Kam Dibata kami, gelah banci ipakeken guna kemulian gelar Tuhan, perlayanan kerina pelayanan-pelayanan si lit i bas runggundu, si lit i bas klasisndu, bage pe guna gerejandu sebelang-belang GBKP enda. Bujur Bapa, Kam si mereken kesehatan tole nari man kami, si mereken gegeh man kami, gelah ngasup kami ndalani wari-wari kami, bage pe Tuhan si masu-masu kerina pendahin kami, subuk i bas pemerintahan, subuk i bas swasta, usaha kami, binaga kami, ras kerina juma kami, sinuan-sinuan kami ras asuh-asuhen kami, Tuhan kerina si masu-masusa. Bujur Bapa, bujur Tuhan, endesken kami kerina ku bas tanNdu. Bage pe ertoto kami nandangi kerina rudang-rudang gerejaNdu si i bas paksa enda. Dikune ia kerinana si bas paksa genduari enda lit i bas persekolahen perkuliahenna. Tuhan si masu-masusa gelah anak-anakNdu Permata pe banci denga ia kerina ndahiken persekolahenna, perkuliahenna alu mehuli kerinana, o Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu kerinana. Dikune anak kekelengenNdu si i bas paksa genduari enda, lit ia i bas pendahinna, Kam si masu-masu pendahinna. Ntah pe lit denga si ndarami dahin, Kam si mereken pendahin si cocok man bana. Dikune anak kekelengenNdu, anakNdu Permata, rudang-rudang gerejaNdu lit ia ndarami temanna nggeluh, Kam si pejumpaken temanna nggeluh si erkiniteken man Tuhan. Gelah ngasup ka ia nggeluhken geluh kinitekenna i adep-adepen Kam, Dibata kami. Bujur Tuhan, bage pe man kerina ngawani perpulungenNdu tetap bereken man bana kerina semangat, kesehatan, ras ketedehen ate guna tetap beribadah i bas jabuna masing-masing kerinana, Tuhan. Bujur Bapa, Kam pe si masu-masu kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, i bas ndahiken dahin pelayanenna pe kerina, Tuhan. Tetap Kam si masu-masusa gelahna banci ia tetap bertanggung jawab i bas ndahiken pelayanan-pelayanenna si enggo ampeken Tuhan jadi sikerajangenna. Kam pe si masu-masu kerinana, tim ibadah, organis, song leader, operator, Kam si masu-masusa gelahna ia pe tetap semangat, tetap ergiah-giah i bas melayani Tuhan i bas masa-masa pandemi enda pe. Bujur Tuhan, bujur Bapa, enda me kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu, i bas Kristus Tuhan kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, seh me paksana kita i bas perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanNa ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana guna ndalanken si ngena ate Dibata. Kuga dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba ia ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 273 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami alu si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.